Tur aña, bon, tabatin 2 aña ku mi no ta bin Aruba pa den e selebrashon aki di bendicionamento di zetanan, no, di misa crismal. I mi ta hopi contento mi a mira e comunidad anima, hopi rumannan hunto, muchanan, hobennan, adultonan, nos tur a comparti un bunita celebracion awe nochi. Y tambe e dia di awe tabata un dia basta intenso pasobra m'a visita e scolnan aki La Salle caminda tabatin un exposicion di muchanan cu a prepara temanan. Katekistanan a yuda e muchanan papia riba bida, riba bida kristian, etcetera. Tabata un bunita eksperensia ku mi a pasa, mi a duna un palabra. I despues tambe mi a visita algun hende di gobierno, nos a papia di nos skolnan katoliko, por ehemplo e institushon, nos fundashon di skol katoliko SKOA, nos a sinta un rato huntu. En fin, tabata un dia positivo. Y nos ta spera cu Aruba ta sigui bon, cu boso tambe ta tene Dios na prome lugar, nos fe cristian catolico, y e dianan aki mi ta desea pa boso pasa dushi dianan di fiesta di djabierne, djahueves, djabierne, djasabra y despues djadomingo di resureccion. O Virgen Maria, Mama di tur saserdote, intersedé pa nos, pa nos saserdotenan. Kuida nan, fortifiká nan i konsolá nan den momentunan di prueba. Amen. Esaki ta un gran desafio ku e challenge manera bo a bisa pasobra despues di risibimentu i konfirmashon e nos muchanan no tin mas un motivashon. Parse como si fuera nan a yega ya y nan a bisa bon awor kico ta keda pa pa nos futuro no anto e ainan nos tin cu pone nos pastornan nos catequistanan mayornan maestronan tur duna animo na e hobennan bisa nos fe nos manera di biba cristiano ta solamente pa bay misa no pero pa bo haci algun obra Visitá enfermo, yuda lanta un grupo. Por ehemplo tin Padvinderij, tin gruponan di kantika, kornan, sirbidornan di misa, no misdinar. Tur esaki nos tin ku promové pa nos muchanan. No tur ta bai sigui, pero un bon grupo mester ta sinti ku e iglesia no ta bandoná nan. No ta komo si fuera despues di konfirmashon tur kos a kaba. I tambe mi a bisa ku nos pastornan mester tin e kapasidat, klaro no tur hende tin e mesun don di atraé muchanan, pero tin hóbennan, pasobra un hóben un tiki mas prepará e por atraé otro hóbennan. Tabatin grupo di orashon hubenil, el a kai un tiki pero mi ta animá pa sigui. Misión di e dianan aki ta precisamente pa nos por biba intensamente e momento cu Hesus a entrega su bida, no, e Triduo Pascual. Por ehemplo, nos a papia di e mandamento di amor, nos a papia di cu Hesus ta bibu meimei di nos, cu nos tin cu Buska, Hesus ta bini na nos enkuentro, pero nos tambe tin ku bai na enkuentro di Hesus. Un enkuentro personal ku Hesucristo. Esei ta un kos bunita den e Pasku aki. Hesucristo a resusitá pa bo, pa mi, pa bo haña bida. No bida solamente material, sino bida eterno, salbashon. Esei nos tin ku yuda na nos pueblo.